Nice! Sana receive. Nice! Ha? Hindi ba? Ba? Ay, bitin. Outside. Nice one. Sawadika. Sawadika. Dika. Inside yun. Ah! Okay, boy. Ganda niyan. Palo! Save. Yun lang. Grabe. Sinong 9? Ay, kabila. Bawi, oh. 4. Sayang nautit si Day. Ay! Highlights. Whoop! Ay! Result of the battle. Set! Palo! Palo! Wow! Eh! Sapol! Winner. Ginalaw.
in the Rigong event. Go. Played between Season and Olongapo City. Block, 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 block! Nice, Gindi. Nice! Ang feed! Taluliran siya. Taluliran po siya. Ito naman, ginalaw-galaw na kasi. Nanganilang mga pigana daw. Ma. Set! Palo! Nablak. Sayang. Butas oh. Nice! Sawadikap. Kuha! Set! Palo! Nasabayan ka. Delay mo konti. Wag kang palo ng palo. I-delay mo ng konti. Andre S. Vido. Trabaho ito. Four teams, Season, SPC. Starting with player with Loko din sa tubig. Vince Rayong Itinit. Wala na doon mag-short ball. Yun na. Second set. Second set. Ah, butaw. Taw-taw. Habang Pau-pau. sumok ka na sumok. Isa pa yan. Sayang. Manistep ka ni kasi. Ang mukikinin. Ah! Ah! Bakit hindi? Leia, katalikod at talikod. Ah, barang ko lang. Masyado nakasama. Duit lang, duit yan yan. Mamadali rin. Di duit lang naman. Nice. Score 3-1. Outside. May lift. Yun lang. Karara, wala pa yung ito. Kapi problema ka na. Lalo yung touch eh. Ba. Madali kayo. Sa kanya. Duit lang duit yan. Pep, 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 pep. Yan. Sabi dito show. Relax naman hindi. Sipin mo yung hangin. Mahangin. Pag wala mo ng pag-ilis ang mong kunti, sapak mo ito. Medyo
Baba. Sinis kam dyan ka. Yes. Sige, yarang pa kayo. Dito Brap! to spiker. Nabibitin ka vlogging mo. Dapat araw ito. Nice. Ah! Ah! Nanti, dakar kami. Hindi mo ah. Katulad di manuno ka, paano nakokontrol? Iiwas mo, eh. Di ka mo iiwas, i-iter mo. Mo control. Palo! Inside! Dapat siya makabawas ka. Digit ako. Duit larang duit yan talaga. Maging mabanti. Hindi na yun. Ito na ba tayo? Mhm. Hindi. Hindi to ay, meron kayo Balat. Yun! Black! Nice! Buti na lang yun. Tawa-tawa din ako. Isa din pala ako. In.